Tsis ntev tas lam no xwb ntag. Peb nyuam tuaj txog rau Amelikas teb ntawm no na, ua cas los poob rau saum no es nyuav tsis ntev no xwb lauj. Kuv poj niam es wb twb sib yuav los ntev ua luaj li lawm na, twb muaj 15 16 tus me nyuam lawm es tub nyab ntxhais vauv los twb puv tas li lawm thiab las. Ua cas es muaj ib hnub es nws mus kawm kawm a dua xwm kuj na has, ua ua hauj lwm nyob tom company los thiab ces ua cas ib tag kis nws sawv los nrog nws tsoom hwj hais rau kuv hais tias, me koj txiv, wb sib yuav los ntev lawm thiab, wb los twb muaj me nyuam coob kawg lawm thiab tiag, tab sis xyoo no nws yuav tsis zoo li xyoo ub lawm. Tej zaum kuv yuav tso koj tseg na koj txiv na. Noj mov qau mus kawm ntawv no ces kuv mus poob plis rau ib tug poj qhia dub lawm. Tam sim no ces tej zaum kuv yuav mus yuav nws ua kuv tus txiv os. Kuv tsa loo suab ntag ua qhov tias, ntuj, luag tsuas hais tias txiv neej yuav poj niam, poj niam yuav txiv neej los xwb sav. Ua cas es koj xyoo no es koj cia li crazy li na? Koj yuav mus yuav ib tug qhia dub ua koj tus txiv es tseem yog ib tug poj niam li koj thiab. Ntuj, es neb yuav try li cas na? Nws hais tias wb los sib hlub los ntev lawm thiab, nws laj sib hlub nrog txiv neej lawm, nws yuav mus hlub poj niam seb zoo li cas, seb kom yuav tshav ntuj rau nws no, nws yuav mus try tus poj niam seb zoo li cas no. Ua cas tseem tsis mus try twg twg thiab, tseem mus yuav ib niag poj qhia dub rog tiag lawm, tseem rog tshaj kuv lawm thiab. Kuv hais rau nws hais tias, ob niam, tau zoo nyob tsis zaub es cas es koj yuav mus crazy ua luaj li ko, mus thov nyiaj xiam hlwb noj lauj. Ua yog nws xyaum loo kab ncaws tag nrho lawm ntag, ces ua yuav tsis pom xwb, los tias tib pliag xwb, ua cas tseem sib nrog niag poj qhia dub lawm tiag tiag li na. Nkawd mas mus kev zij pem zij nrad li lawm, ua rau kuv mas crazy tas li lauj. Kuv xav ob ntus, yog npau suav los tiag, ua cas zaum no es ntiaj teb yuav tig mus li cas li lawm? Ua cas es niag poj niam no es tsis tau pom dua qhia dub los ua cas es ho raws poj qhia dub mus yuav lawm thiab los? Tsis paub xyov yog ua li cas li lawm lauj. Kuv xav hais tias ntshe kuv vwm li lawm no xwb lauj. Kuv mus cuag kuv tus uas thov nim los yawm ntag, nws hais rau kuv hais tias, lub sij hawm no mas yog ib lub sij hawm tsis zoo rau koj na nyuag rog na, rau qhov vim hais tias tsis yog koj tus poj niam ntawd xwb, coob phav phav kuv twb tsis hais, dub me, Hmoob Nplog, me Suav me Nyab Laj, poj niam yuav poj niam, txiv neej yuav txiv neej los a, pab tsis tau koj, txhob tu siab. Ua yog kuv rov qab los tsev mas ntuj, kuv laj xav ua luaj li lauj. Ua cas es tsis tau pom dua poj niam yuav poj niam, txiv neej yuav txiv neej es yuav xeeb tub xeeb ki li cas os? Nkawd cav mus txais tau ob tug me nyuam los tu thiab ntag, ob niag me nyuam tshuav kaw les, daj los tsis daj, dub los tsis dub, coj los tu ntag, nkawd mas niam ua ob niag poj plhus ntxwg. Ua rau kuv mas nrhiav tsis tau nkawd kawg li lawm. Tsis paub hais tias xyov yog vim li cas los poob rau xyoo no es poj niam Hmoob ho mus yuav poj niam dub lawm thiab tsis paub li ntag. Ntshe ntiaj teb tig rov qab lawm. Lub neej no tsis yog neej lawm, yog mus dab teb lawm xwb lauj, tsis paub li cas li. Pab los pab tsis tau li lawm, xyov yuav ua li cas li lawm. Ua li cas li lawm koj niam? Zag nuav ua cas koj cia li lawm cia to li lawm? Yuav ua li cas li? Tsis paub hais tias yuav ua li cas li lawm tiag. Poj niam crazy tau poj niam lawm. Xyov li thiab lauj, tej zaum ntshe yuav mus raws ib tug me thiab los tsis paub thiab lauj. Mus yuav tau tus poj niam los los lawv tawm tas li lawm, lawv mus yuav lawv tas li thiab, tiag poj niam yuav poj niam, txiv neej yuav txiv neej li lawm. Kuv ces ua ib siab li lawm ntag, cia li mus ua hauj sam puv dam li lawm xwb. Yog li ntawd ces kuv thiaj li nrhiav txim me siab mus nyob pem teev paum.